Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhat tay. Amen. Horas madihamu kadamang dohot day nang nahinahulongan di bagasan goar ni Tuhat ta Jesus Kristus. Hata ni debata nagabi jamita di Minggu tanggal 14 Juli 2024. Ima na tersurat di Evangelium Markus bidu onom ayat 14 saat rodi ayat 10 sia. Ujahama hata diturpuhi tapai hutihut mahamuna akadamang do dainang songonom ma tersurat disi. Jadi terbigi mai tu Raja Herodes ay nunga terbarita guar ni Yesus pola didok nunga hehe si Johannes Padidi si anak kanamate ido alana ubain parhagugoon si songoni ibana. Adong mana madok si Elia do ibana na asing muse madok panurirang do ibana sumattu akka panurirang nazulo. Alayang go si Herodes dung dibegei sainin na do. Si Johannes nang hugo tapi uluna ido dipahehe. Ay disuruh si Herodes ido nazulo na manakup si Johannes dohot makurukon siala si Herodias pardihuta ni anggina si Filipus naung nilakupna. Ay didok si Johannes do tu si Herodes dang jadi diho anggi borumi. Jala hosomma rohani si Herodias si di ibana say naing bunuon na do ibana alay dang terpatupasa. Ay mabiar do si Herodes mida si Johannes ala na ditadda do ibana halak na tigor roha jala na bottor. Jadi diodingi do ibana jala boha-bohaod do rohana ubigi jamitana huhut di halomohon hatana. Dungi jupang maari naune ima ari hatutubu ni si Herodes di na mabahen panganon uzuan ibana diakka nasangap dohot diakka iduk ni soldadu rodi akka raja sian Galilea. Jadi bongot ma boru ni si Herodias tu bagasam manortor. Jadi soloma mata ni si Herodes dohot akka dongan nadisi. Gabe didok razai matuborui. Pangido sianahu manang dia lo moniroham lehonokku do itu ho. Laos diuarihod do tu boru-borui manang dia pesi pangido ommi rodi nasatongani harajoki sai nalehonokku do. Jadi ruar ma boru-borui madok tu inangna ama pangido okku. Jadi didok ibana ma ulu ni si Johannes Padidi ma. Jadi humalaput ma ibana bongot tu adopan ni razai di pangido ma saunari ma lehot tuau di atas pinggan ulu ni si Johannes Padidi. Marsaksi tutu ma rohani razai alay alan yakka warina dohot alan yakka naginokon nai dangolo ibana paujaton boru-borui. Jadi mamitor disuruh razai mahupas nasada didokma ibana mangalap ulu ni si Johannesi. Gabelau mahupasi manggotap uluna di bagasan hurungani. Jala dibuam ma ulunai di atas pinggan dipasahat ma tu anak borui. Jala boru-borui ma mangalehossa winangna. Asa dung dibegeyak kasisian ni si Johannes nama sai Roma nasida dibuat mabakkena jala ditanom. Ido anggo sahatna. Hamunak kadongan na hinahulongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus. Jok-jok do jupang hita pangalaho ni deba sian akana sangap namar huwaso namar napunahod jabatan dohot parpangkat nama make huwasona jabatan na dohot pangkat na gabi odding-odding laho mangulahon hajahaton dohot makukupi hajahaton na. Dada holan di parhuaso ni pamaretta dohot do nang di akka nasangap di huria boy masa songoni. Ido asa saya dong akka hajahaton disarani kasus-kasus pembunuhan pangalakupion dohot akka na asing pe nang peniat takas do di boto natoro alay boy hukup do dang jupang ise na mangulahossa dang di idamata alay di idaroha ala na mangulahoni ima namar napunahon huaso manang nasangap.
Adong dua hal na mabahin gabe mago-mago boti akka kasus-kasus hukum dohot hajahaton na diulan akka namarhuaso dohot akka nasangap. Akka namar napunahod jabatan dohot pangkati. Boydo ala na di malo-maloy asa hukup jala dipasip manang dipahohom. Alay boydo ala dang barani situan natorok manang gabi mauhom ala mabiar diancam manang diteror. Hamunak kadongan di barita ni televisi na di bagasas sa bulanon tabegido di baritahon habaranion ni sahalak wartawan mengungkap kasus-kasus perjudian di sadainganan. Dan sadia liling terbegi mamuse nunga di surbu manang matutung bagas ni wartawan ni. Jala pola do aguan hosa amat tai rap dohot parsodukna dohot dua yanakonna. Dang binoto songod dia tikosna alay nang dohonod do marhite na masaon tungarga situtudo pakkokopon di hasit tongani. Diturpuk jami taon taboto do naso alang rohani si Johannes Padidi mamitsang parulaon ni Raja Herodes na makaliangi manang mangalakup pardihutan yang gina manang anggi boruna na margowar si Herodias. Nang pesahalak raja si Herodes alay dang mabiar si Johannes Padidi makatidakon hasitongan mamitsang parulaon ni si Herodesi. Pabartu patik ni halak Zahudi songon natar surat di Tolu Musa biddu 10 ayat 10 didok songon disi. Dang jadi rapasommu zolmani haha anggim ala nong sapur tu haha anggim. Songonima nang natar surat di Tolu Musa biddu 20 ayat 20 sada. Tung surah adong sada bawa namang rapas zolmani haha anggina haramuna bolod doi ikon mate punudo nasida ala naung niramunanna odoman ni haha angginai. Aturanoddo nagabe dasor ni si Johannes Padidi mamitsang dohot pasingot rajai. Ala na pinitsang naima gabe hosom maroha ni si Herodias tu si Johannes jala say disakapi asa bunon na doibana. Tulus do sakap na zahati di na pinangidona ulo ni si Johannes Padidi di atas ni pinggan obartu baga-baga ni si Herodes nalehonon na nasa pinangidona di parningotan ari hati tumunay. Hamunak kadongan na hinaholongan adong tulu hal na matsay rikot si hanguluhonota siya trupukon domu tuna patuduhon dohot makatidakon hasitongan di tonga-tonga ningulukta. Naparjolo di paingo dohita asa unang tapakke jala tapangasahon huaso dohot hagogoota makukupi hazahaton ni manangisepe. Totuboy masa doi dingulukta si ganupare marjabatan manangdang marjabatan hita. Tungzol maname pehita di panatapan didongan apalagi mamolo tardok na sangap jala na marhuaso unang say olo hita mamakke gogo laho makukupi na sa dosa dohot hajahaton. Ay tagamo boy do tarudjun manang isepe laho mangulahon hajahaton songon namasa tu si Herodes. Mangyuto trupukon mabiar do si Herodes tu si Johannes Padidi. Jala lomodo rohani si Herodes ubege jamitana. Didok do di ayat 20 ay namabiar do si Herodes mida si Johannes ala na ditadda do ibana halak na tigor roha jala na botor. Jadi diodingi do ibana jala boha-boha do rohana ubege jamitana uhut di halomohor rohana. Alayala ni akka pangalabungi manang orang-orang dekat di sekitar Herodes termasuk masih Herodias tertai do rohana di hagaleon na majua pangiduan ni si Herodias jalamago do hadirion na mangoloy pangiduan ni si Herodias asa dilehod di atas ni pinggan ulo ni si Johannes Padidi. Dumutusi manuayang nanyodolhon ni hata ni debata marhiti jabitaon manang parhuaso pehita manang namar na puna jabatan do perpangkat manang pangalabungi pehita atau orang-orang dekat dengan penguasa sayunang tapak piakai laho mangulahon dohot makukupi hajahaton. Atik tungdang tuk gogo ni akka nagabe korban mabalosson manang menuntut keadilan. Taingot ma adong do debata na marhuaso marlulu mamalosson hajahatot tai marhite uhum na humacit sian naniae ni dongan siala hajahatot tai. Halani mubama asa marpamuati rohani debata diak kadosa dohot hajahatot tai.
Napaduahon hamunak kadongan, unang tapak ke huasotta papeol uhum dohot hasitongan lahaw manguloy hagiot nirohatta. Atik pe boy tarhukupihita sian pernidaan ni natorok alayang gode bata patar dosa luhnay. Sotung tahirim boy sonang rohatta molo boy tahukupi hajahaton. Taidama na ditrupukon atik pe hirana boy marujung masalah na dihilala si Herodes dung dibunuh ibana si Yohanes Pandidi. Ternyata batu bukba domu setarok na dung ro Tuhan Yesus na diripun atoropi ibana si Yohanes Pandidi nang hehe sian namate. Ujung nagabe say dilili haliluna do iban. Alani imolo nang sonang rohatta jala malua siyan na nililianan ni biar naeng ma say gomalma rohatta di hata ni Tuhan Yesus na tersurat di Matius 5 ayat 37. Songonom ma hatamuna. Olo anggo olo dang yadang. Nasa nagadda siani sian nazahat doy. Osma rohatta halak na bulus rohana makatidak kon hasito nga dohot hatigoran sonang do rohana ari-ari. Dungi na patuluhan hamunak kadongan gabe akka si ulahod dohot si tidangi hasito nga mahita. Songonong pinasahat di bonana nakin ulaon na maol do mangulahon na denggan. Jala ulaon na maol si tutudo makatidak kon hasitongan. Adong resiko dohot konsekuensi na dukduk na ikon adopatta. Songon na niadopan ni sahalak wartawan na mamaritahon kasus parjuzion. Holay kon aguan ho sa ibana dohot parsuduk na dohot akayanak kon na. Si Yohanes Pandidi pe ikom mati terbunuh jala dipator-torhon borun si Herodias uluna di atas pinggan. Alay lobisiani Tuhan ta Yesus pe ikon mati terpajal do ibana di hau pinarsilang laho makadokdokon uhum dohot hasitongan. Yesus Kristus do anggo hasisikop ni pakkokopod di hasitongan. Alani bihado tutu hita patuduhon habaranion. Mamit cangak kaulaw na sala. Dohot paingoton pangalaho nazat rodiak kasakap naroa na niulahon ni akkadongan. Totu ikon jumolo do hita biad di bagasan hasitongan. Songos si Yohanes Pandidi. Boy nomor 2 rohatta mamit cangak kaulaw na zahat ala hita pe tong songoni. Alay molo tigor-tigor jala sitok kita totu dang pola ragu hita dang merdua rohatta mamicang dohot paingoton. Odo hapataran ni peribahasa na madok berani karena benar takut karena salah. Atau hamuak kadongan na hinaholongan maka tidak kon hasitongan ido sada ulaon parbarita naulion. Sada tanggung jawab pajota gabe si ihuton Kristus. Biazari hatani debatado hita marhiti na sinuraton ni Apostel Paulus di 2 Timotius 4 ayat 2. Jamitahon hatai hajong jokkoni ditikinaune nang soune. Pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon. Margogo mahita hamunak kadongan na hinaholongan pinargoguan ni ton di parbadia. Amen.